Arkamda görmüş olduğunuz şu akvaryum boş bir camdan ibaretti. Ve bugün içinde onlarca karidesin yaşadığı harika, rengarenk bir dünya haline geldi. Ama bu noktaya gelmek düşündüğünüz kadar kolay olmadı. Çünkü kurulum sırasında öyle bir an geldik ki hardscape çalışmasını tam 4 kez yeniden yapmak zorunda kaldım. Üstelik kurulumu tamamladıktan sonra da 2 hafta boyunca hiçbir şeye dokunmadım. Bu videoda size sadece sonucu değil, yaşadığım en riskli noktaları da gösteriyor olacağım. Gelin bu renkli dünyanın nasıl ortaya çıktığını hep birlikte izleyelim. Bu kurulumda oldukça basit ekipmanlar kullandım. Ama birazdan göreceğiniz gibi mesele hangi ekipmanı kullandığınız değil, onları nasıl bir araya getirdiğinizdir. Ortalama 40 litrelik Ultra Clear bir akvaryum kullandım. Aydınlatma kısmında Chiros B45, filtrasyon içinse kendinden motorlu bir pipo filtre kullandım. Zeminde ise Shrimp Black Soil var. Bu zemin materyali hem karidesler için uygun su değerlerini sağlıyor hem de bitki için gerekli besinleri sağlıyor. Bu yüzden beğendiğim bir ürün. Bitki tarafında ise ağırlıklı olarak moss kullandığım bir tasarım oldu diyebilirim. Ama bütün bu malzemeler tek başına hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü kurulumun kaderini belirleyecek şey birazdan başlayacağım hardscape çalışması. İşin en kritik kısmı tam olarak burası. Çünkü burada yapacağım bir hata bitkiler büyüse bile her gün gözüme çarpabilir. Önce kullanacağım çalı formundaki dalları hazırladım. Küçük fazlalık dallarını budadım ve bu materyallerin fazla tanenlerini salması için 2 hafta boyunca suda beklettim. Daha sonra temizleyerek bir gün boyunca kuruttum. Dallar hazır olduğunda ilk tasarımı kurmaya başladım. Ama burada görünmemesi gereken bir problemimiz vardı. Yani kullandığım filtre. Bu filtreyi tamamen gizlemem gerekiyordu. Çünkü akvaryuma önden baktığınızda çok çirkin bir görüntü oluşturuyordu. Ve bu filtreyi de saklaması açıkçası düşündüğüm kadar kolay olmadı. Sağ tarafta gördüğünüz bu kompozisyonu aslında bu filtreyi saklamak için oluşturdum. Hatta sağ kısımda gördüğünüz taşlı bölgeyi tam 4 kez yer değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü her yer değiştirdiğimde ya filtre görünüyordu ya da bütün bir kompozisyon bozuluyordu. Saatlerce uğraşımın sonunda kendimi geri çekerek akvaryuma baktığımda istediğim görüntüyü oluşturmuş oldum. Bu görüntü aslında hala eksikti. Çünkü asıl dönüşüm birazdan ekleyeceğim mosslarla başlayacaktı. Özellikle ön taraftaki zemin bölgesinde Monte Carlo denemesi yapıyorum. Arka planı desteklemek için de elimde bulunan ve nadir bir bitki olduğunu bildiğim Stavrogin Brown bitkisini çeşitli yerlere yerleştiriyorum. Bu bitkiler de elimde az olduğu için ne yazık ki az kullanabildim. Son olarak detay kısımlarına geçiyorum. Taşların ve bazı köklerin aralarına elimdeki busefilandalardan ufak parçaları sabitliyorum. Çeşitli noktalara da ileride büyüdüklerinde bir renk katmaları için de anubias ekleyerek kompozisyonumu tamamlıyorum. Mossları küçük parçalar halinde hızlı yapıştırıcıyla tek tek dallara sabitledim. İşte şimdi o kuru dallar yavaş yavaş bir ormana dönüşmeye başladı. Bu kısım gerçekten sabır istiyor. Çünkü her parçanın yönü ve konumu ileride ağacın nasıl bir şekil alacağını belirliyor. Bu yüzden bu kısım çok özen istiyor. Geri çekilip akvaryuma şöyle bir bakıyorum. Akvaryum gerçekten kendi kimliğini kazanmaya başlıyordu. Ama hala içinde tek bir damla su yoktu. Ve sıradaki adım geri dönüşü olmayan o adımdı. Ve işte ilk kritik an geldi. Akvaryumu ilk kez suyla buluşturma anı. Açıkçası bu aşamada biraz tedirginim. Çünkü suyu doldurduğum anda artık tasarımı değiştirme imkanım kalmayacaktı. Yani son karar kısmındaydım. Suyu arıtıcıdan geçirerek akvaryumu yavaş yavaş doldurdum. Böylece zemindeki toprak herhangi bir şekilde dalgalanmadı. Bitki ve dekorlarımız da yerinden oynamadı. Akvaryum dolduğunda sonunda gerçekten bir akvaryuma bakıyordum ama yine de birazcık kirli ve posalı görünüyordu. Çünkü yeni kurduğumuz akvaryumlarda özellikle zemin materyalinden kaynaklı
kaynaklı olarak topraktan, kumdan gelen tozlar olabiliyor. Bunun geçmesi de 24 saati alabiliyor. Ama burada görünüşe aldanmamak gerekiyor. Çünkü görmüş olduğunuz su canlı koymak için henüz hazır değil. Bir akvaryum su dolduğu anda değil, içindeki biyolojik denge oturduğunda hazır olur. Bu denge hızlandırmak için akvaryuma su düzenleyici olarak Shrimps Forever'ın Shrimp Trace'ini ve bakteri kültürü olarak da probakterini kullanarak devam ettim. İşte tam da burası birçok kişinin sabırsızlanıp en büyük hatanın yapıldığı nokta. Beklemek. Bakteri döngüsünün tam oturması için en az 2 hafta beklememiz gerekiyor ve bu sürede olmadan erken bir adım atarsam haftalardır uğraştığım her şeyi daha başlamadan çökertebilirdim. Kurulumun ilk haftası her şey yolunda görünüyordu. 3. günden sonra dalların üzerinde beyaz bir tabak oluşmaya başlamıştı. Eğer siz de ilk defa böyle bir kurulum yapıyorsanız bunları gördüğünüzde sakın panik yapmayın. Bu mukus gibi görünen tabakaların karidesler için değerli bir besin kaynağı olan biyofilm tabakası olduğunu bilin. 7. güne gelene kadar akvaryumda tam 2 defa su değişimi yaptım ve 7. günde su tamamen kristalize olmaya başlamıştı. 10. gün geldiğinde tekrar su değişimine devam ettim ve 14. gün geldiğinde ilk kez içim rahat bir şekilde tamam artık bu akvaryum hazır dedim. İşte bu sürecin en kritik kısmı da buydu. Bu 2 haftalık süreçte hiçbir şeye dokunmamak. Bir ay sonra akvaryuma tekrar dönüp baktığımda manzara tamamen değişmişti. Mosslar dallara tutunmuş, yayılmış, bazı bitkiler beklediğimden daha hızlı büyümüş, Monte Carlo'lar zemine tutunmaya başlamıştı. İlk budamayı 1. ayda yapmaya başladım. Özellikle mossların fazla uzayan kısımlarını dikkatlice kestim. Böylece hem ışık alt katmanlara ulaşabildi hem de suyun akvaryumda dolaşımını bir nebze de olsa rahatlattım. Artık akvaryum kendi ritmini bulmaya başlamıştı. Bundan sonraki süreçlerde akvaryumda aktif toprak kullandığım için ve bu materyalde belli bir süre boyunca fazla amonyak salgıladığı için 4 günlük periyotlarda düzenli su değişimleri yaparak ilerledim. Aynı zamanda da bitki kontrollerimi sağladım. Açık konuşmalıyım ki en heyecanlandığım anlar akvaryuma canlıları eklediğim ilk kısım oluyor. Her şeyin doğru olup olmadığını akvaryuma canlılar girdiğinde anlıyorsunuz. Daha önce Yasin'den gelen ve kenarda beklettiğim kırmızı sakura Fire Red karidesleri akvaryum suyuma aşılayarak yavaşça suya bırakıyorum. İlk birkaç dakika karideslerin hareketlerini gözlemliyorum ve sonra bir tanesi mossun üzerine çıkıyor. Ardından diğerleri geliyor. Böyle koloni davranışları sergilemeye başlıyorlar ve bu davranışları gördüğünüz zaman kendinize şunu söylüyorsunuz. Her şeyin doğru gittiğini anlıyorum. Bugün gördüğünüz şu akvaryum 3 ay önce boş bir camdan ibaretti ve bugün içerisinde onlarca karidesin yaşadığı rengarenk bir dünya haline geldi. Hikaye burada bitmiyor. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse YouTube ilginizi çekebilecek bir videomu önerecek. Dilerseniz maceraya şuradan devam edebilirsiniz.